nanglitum aphan nangthandetji. Non Chomang atum angbong haladak association organization do-o. A president kalite a secretary, a general secretary abangke Chomang ke Chomangji, seta apo abangke Bongali, hadak ke. Apo abangke Bongali. Bisar alam in isi organization dolo, hadak isi asong dolo. Nelitum chingkibom titi ahut pen. Amonit abangke president abangke hala ta akur pen ke, akur ke la ta Khar pu do, Khar. Khar pulote lake Chomang binong kalilo lake. Khar pulote lake kedekhar pu apotsi, kedekhar pu ke keche pu apot. Itum ke keche pulo, Chomang atum ke kedekhar pulote keche pulo. Lasi hala Khar pu dolote apo kalite apei ke Chomang kali hala ke. Jasemet abangke apei abangsi Chomang kali. Lamasi apei abang Chomang kalidet lote halatum ke apei akur si kechepon. Apot apei akur ke kopilo kebi nangpo. Chininedetpo halatum aphan Khar pu panglum dun, pangvui dunpo, akur kaprek selam pidet titi. Lasi itum nangli Khar Kongor pu do di Chomang atum. Khar Kongor. Lapen Khar Lukhi pu do di. Khar Buli pu do di. Yo lason do akur. Kopi Khar Kongor ke pi apotlo. Abinong ke apo abangke Ahom amonit. Halatum ke kachini ateng ke non ke Ahom amonit. Ahom. Kongor pu akur. Kongor. Ahom amonit. Ahom arecho so. Apiso abangke na kalilo. Kalanglo. Kalilo. Apiso abangsi Kongor. Apo abangsi lake Chomang. Lamasi akur haphi ke Khar Kongor pulo, amat Khar Kongor pinchongdet. Lason do, lamasi Chomang atum aphan non aning kapesoji keklem ke, keche atum klempiklo. Chininedetlo alanglitum ta. Lahelo haladak ta, alam kaheno kaheno itum aphan aning nangpithiji aphan nangningje varet titi hadak. Than nangphlir lote halatum doklip titi anke. Lason je lapen akesar atum anke lake chinilo. Si itum neli ta pulo meeting ahut ta. Nangtum border si nangke alam si pu. Netum a-border ke Koringkhang pute, kilometer 20 dolang kahelo netum Karbi Anglong, lapu le si pudam lote. Lapusi, seta itum aphan, la anang pachechokji aphansi klembomlo. Halatum kopi apotsi itum tribal atum aphan kapachechok. কিয় আমাৰ ট্ৰাইবেলসকলৰ মাজত কাজিয়া কৰিবলৈ কিয় কৰে? কাৰণ আমি চব মংগোলিয়ান মানুহ। যদি তেওঁলোকে ভাবে, এৰিয়ান মানুহবিলাকে ভাবে, আৰ্য মানুহবিলাকে ভাবে, যদি মংগোলিয়ান মানুহ যদি চব ইউনাইটেড হয়, তেতিয়াহ'লে এৰিয়ান মানুহ থাকিবলৈ দিগদাৰ আছে। আমাৰ ফাইটিং যদি একচুৱেলি ফাইটিং হৈ যায়, তেতিয়াহ'লেতো আমাৰ মানুহটো বৰ ফাইটিংটো জানে আৰু আমাৰ মানুহ। সেইকাৰণে আমাৰ মাজত কাজিয়া কৰি থাকিবলৈ কয়, তেওঁলোকে কৰে এইটো। আমাৰ মাজত কাজিয়া কৰাই থাকে সদায়। Itum aphan lasi nangpachechok nangpachetheng varet titi. Lasi laheihui alam ilitum chini nangji. Pini ke non kangtinglo, lapotsi neli than krai krai detlo, than krai krai detlo, non ke la tribal atum an itum ke selak petra. Lapen itum akhei atum an, Mongolian pulote pilo. Ahom ke tribal kali, seta halatum Mongolian akheilo. Koch ta Mongolian akheilo. Gurkha ta Mongolian akheilo. Lapen dolang, Chutia ta Mongolian akheilo. Son thakthak si ako Mising, Miri, Boro, Garo atum an ke Mongolian akheilo. Garo atum an ta Mongolian akheilo. Laheihui ilitum ta chelang nangkokpo. Athema ilitum ke chelangle seta, bang Bongali Bihari atum bang chelang-etlo lason alam. Akitap ta selam thu-etlo, tok-etlo. A-association ta form-etlo. A-college anta selam thu-etlo. Non ta Arjo Vidyapith pu do, Guwahati. Arjo Vidyapith College. Aryan atum a-Vidyapith a-college pu hadak. Aphrang ke itum tribal atum hadak dun longle. Lapen non college kopine ne anta Arjo pu akam alam nangklangpikji. Lapen non ke Brahmaputra pusi jasemet kepu. Luit alangroi pupe. Athema luit alangroi puke lui, luit puke lake itum Mongolian alam pina. Lasi alanglitum lake ningje ingtungte. Lasi non ke Brahmaputra pusi kaita puver di. Kopine a-organization, kopine a-company si lamji pulo tangte Brahmaputra pusi amen piji titi non ke. Ha Namrup Fertilizer Company dolo. Nam puke Ahom alam, nam puke lang pu aphan, Namrup pu kopine rup pu abang ne chine, then nam puke lang Ahom atum alam, lake lang pu aphan. Amat hadak ta amen la damtha non ke. Non hadak kopine pu Brahmaputra Fertilizer Corporation pu bodi pudam non ke. Brahmaputra puke Sanskrit alam lake Brahma, Bamun atum alam. Lasi alanglitum kaita Brahma pu chipuver titi. Kapu ya. Lasi ilitum ke keder dun sulo ekhei kachiniji aphan. Bang ke ha 1992 aningkan malom pensi Arjo Somaj ta nangselam-etlo. Brahmo Somaj ta nangselam-etlo. Halabangso ahut pensi. Lapen non anta amen ki-ir anta Sanskrit amen pensi irvaret titilo non anta. Lapen itum theklonglo kedi, ha chiklo along sang nangkoklo, hadak ta Sanskrit alam si amen irlo kedi, hadak ta Shiva Shakti pusi irdamlo kedi hadak ta. Bang amethang akhei, amethang ajat kachepangtuiji aphansi chat ta klemlo. Itum ta chepangtui nangji, la-an ningje si neli lam kangtonlo, kardom. Choro bole itum asar, Jumesen Jumesen atum hai kham tekang thek apot, alangliphan ta suri suri kardom pajir si neli hem pen, alangliphan ta choro pajir.